nk'uko rero tumaze iminsi tubigenza, ubushikiranganji bw'uburimyi bworozi n'ibidukikije bwama buremesha ikiganiro kugira ngo bumenyeshe abenegihugu bose ingene ibikorwa biriko biragenda kuri iyi sizeni y'umwaka w'ibihumbi 2020 ushira umwaka w'ibihumbi 2021. Ubu rero turi mu myiteguro kugira ihemba rya mbere ry'abarimyi rize rigende neza nk'uko byategekanijwe kuva mu kwezi kwa Rusama umwaka w'ibihumbi 2020. Nk'uko mubizi, leta y'u Burundi yaratunganije igisata c'ikawa ibicishije ku kigo Odeka kugira ngo uwugikoreramwo wese aronke ibijanye n'inguvu yashizemwo, na cane cane umurimyi abukure mu cibo. Musanzwe muzi ko isizeni ya 20 y'umwaka w'ibihumbi 2020 ishira umwaka w'ibihumbi 2021 yuguruwe icese kw'igenekerezo rya 20 Ruhuhuma umwaka w'ibihumbi 2020 muri komine Mugwi, intara ya Cibitoke. Kuva ico gihe amatonorero y'ikawa yagiye arugururwa hisunzwe uko ikawa yagiye irasha mu mihingo itandukanye y'igihugu. Ikawa yatanguye kwegeranwa cane cane mu ntara kama yo mu migwa, hakurikira intara za Kirundo, Muyinga, Ngozi, mu nyuma intara za Kirimiro na Kayanza. Kugeza ubu amatonorero y'ikawa ariko arakora mu gihugu cose angana 214. Muri ayo harimwo 100 ya Odeka, 44 y'amakoperative ahuriye mu runani Kokoka, 57 y'abikorera utwabo, 13 y'amakoperative y'abarimyi b'ikawa badahurikiye mu runani Kokoka. Mu turere tutagiramo amatonorero canke aho amatonorero atuguruwe, urwego Odeka kwaratanze uburenganzira bwo kuhashira ibibanza vyegeranirizo mfata kibanza aho hose bikenewe. Gushika kw'igenekerezo rya 19 Ndamukiza, ikawa imaze kwegeranwa yose hamwe ingana amatoni 6,967 n'ibice 73. Muri ayo umwimbu umaze kwegeranwa ku matonorero ya Odeka ungana amatoni 3,312 n'ibice 32. Umwimbu umaze kwegeranwa ku matonorero y'amakoperative yo muri Kokoka n'amatoni 1,731 n'ibice 85. Umwimbu umaze kwegeranwa ku matonorero y'amashirahamwe yigenga n'amatoni 1,923 n'ibice 35. Nk'uko bisanzwe byarategekanijwe, ihemba rya mbere ry'abarimyi ritegerezwa kuba imbere y'igenekerezo rya 10 Rusama
umwaka w'ibihumbi 2020 ku matonorero yose ari mu gihugu. Ku matonorero ya Odeka ihemba rikaba rizotangura ku mugaragaro mu ndwiza hakurikijwe urutonde rw'ingene yagiye arugurugwa. Ubushikiranganji bukaba bushimira leta y'u Burundi ko twigoro yagize mu kuronsa uburyo urwego Odeka kugira rushobore gutunganya neza iyi sizeni y'umwaka w'ibihumbi 2020 ushira ibihumbi 2021. Tuboneyeho kandi akaryo ko gutera intege amashirahamwe yose yashoboye kwerekana ubushobozi n'uburyo bwo gukora muri iyi sizeni, twongera tubasaba kubahiriza ikirangaminsi c'ihemba ry'abarimyi. Leta y'u Burundi ntaco itazokora kugira ikingire itunga ry'igihugu muri rusangi n'ineza y'abarimyi b'ikawa. Tukaba turangije twongera gusaba abenegihugu bose, abajeje intwaro, umutekano n'ubuzi bujejwe uburimyi mu ntara kugira urunani mu gukorera hamwe kugira ngo batuze ingeso mbi yo kunyuruza ubutunzi bw'igihugu biciye mu gushorera ikawa mu bihugu duhana imbibe.